Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom phooj ywg saib sawv daws txhua leej txhua tus na yom, uas nej cov nyiam qaib na yom. Zoo siab hnub koj tseem rov qab qee lub sij hawm nrog kuv saib qaib ua si lom zem nyob rau saum YouTube hnub no thiab na yom. Xws li hnub ces kuv tso kuv tus qaib txaij no los dhia ua si me ntsis na, dhia pob tawb ua si me ntsis na. Cov phooj cov ywg na yom, tus ces kuv muab coj ko taw ces kuv muab looj ob lub quav hlau na, ntawm ces yog ob lub quav hlau uas muab looj rau nws dhia pob tawb ua si me ntsis kom tawb muab zog me ntsis na yom cov phooj cov ywg na. Kuv tus dub no ces nag hmo kuv muab tso ntaus tas ob dej na cov phooj cov ywg na, ces taub hau to me ntsis li no, to tag li no na. Taub hau to tag li no. Tus dub ces nag hmo kuv muab ib tug ntaus, ib tug siab zog nws no na yom, ntaus nrog nws ob dej ho muab tus ntawd ho rov qab ntaus nrog ib tug liab tsis dub tus no na yom. Ob tug dub na yom, tus no ib tug dub siab zog tus no ces kuv muab tso ntaus nrog tus no tag ob dej xwb na yom, ces tus no sab tsawv ces kuv muab tus no txhom kaw lawm. Kuv thiaj muab ib tug liab rov qab ntaus nrog tus dub, ntaus nrog tus no ob dej na yom, ntaus tag ib dej thiab ces kuv thiaj muab so na yom, kuv thiaj muab tso. Kuv thiaj li muab txhom kaw na. Qhov kuv muab sim ntaus no ces kuv muab sim ntaus seb lub muaj no yom, seb nws ntaus puas tau xwb es paj tsib peb caug no ces ho muab tso ntaus lom zem ua si rau peb saib na yom cov phooj ywg na. Ho kuv tus txaij no ces kuv tu npaj los ntaus rau tsiab peb caug thiab na yom, kuv tus txaij no yom. Nws yog zoo li ntawd ne. Ces kuv los thaij me no rau peb saib xwb na cov phooj ywg na. Qaib sib sib tog ntawd na yom.